Mafioso 1. Pa ajde ovako. Pa ovako. Ajde ovo svi igraju da vidim šta je to. Moram da popijem nešto. Lovac za 3, to on brzo igra, znači da on to zna. A ja ću ovako, da vidim kako će onda napada sada. A neće da napada, nego će igrati ovako, ja ću to P8. I sada bi mogao... Dobro. Što hoće D4? Ovaj lovac mi je tu bez posla i da ga vratim natrag. Ja ovako. Ovaj čovjek sve zna. Ništa, ja ću to ovako. Pa ću C6, on će D4. Lovac F5. Nešto zvonca. On top F1. Kako sad reagirati? Da li uzmem? Pa da uzmem to. Pa ovako. Pa na D4 ću valjda uzeti. Tako. Ovo ne mogu, ali možda i mogu ovo. Možda i mogu ovako. Pa da ga prijetim iznenaditi sa uzimanjem. Ako D5 ja ću C5. Onda bi morao negdje ovog lovca nekako se motati van. To je bilo dosta komplicirano i to možda i najbolji potez. Da. Ako ja to uzmem, ajde dobro ovako. Sad veliko preslagivanje, ne znam kako. Ajde, moramo ovako. Ajde tu, pa to. Totalno mi je zaglupirao vidi se muglovca. Tako da ću ja morati vjerojatno G6, LG7, pa negdje damu, top skakača, pa damu. Stojim jasno slabije. Ali ne damo se mi. On će, šta hoće on? On će da li je 4? Ili hoće da ide po B liniji? Pa šta da igram, nemam šta igrati. Koliko glupa pozicija. Ništa, moramo ovako, polako. To pa ću kasnije možda kad premotam damu, negdje Što da ja to? Ulazi mi dama. Aj dobro, ja ću to ovako igrati. To da bi mogao, uzim ovako. Sad ja moram to tako uzeti. I sada moram, kako sad?
Ajde, moram da otvorim ovu liniju, valjda je to neka protuigra. Ajde ovako sad. Ovaj to sve zna, sve vidi. Ali imam ovaj potez, nemam taj potez, ali ga čekam možda taj potez. Sad moram iz početka, evo vidite kad se loše razviješ, kako to onda patiš cijelu partiju. Da, ajde pasivno ovako. Sad moram skakač C7 pa ga možda potjeram negdje. Ali teške vajde. Što hoće on? Ja bi sad možda odigrao B5 pa skakač C7. Možda bi se tu izvadilo nešto. B5 pa skakač C7. To mi nije ovako loše. Nema vremena. On će tu, aha. Ajmo tu. Mogu sam tu, ne, dobro. Ajmo tu. Ajmo tu. Dobro, sad sam malo stabilizirao poziciju. Ajmo tu. Sad mi samo da na vrijeme baš nešto ne puknem, to bi bilo bez veze. To bi bilo bez veze. Sad ga malo tu gnjavim. Vidjet ćemo, ima minut više. Kako sam to zglajzao toliko. A sad ću ovako šah. Sad mi neka tu kao protuigra se pojavljuje. Tu. Pa sad ovako. Dobro je došao, dobro mi je dolazio. Prebrzo igra. Eto, bravo. Ajde, bravo mafiozo, dobro igraš, nastavi tako brzo igrati i drugi put kad se sretnemo. Što da kažem, izdržao sam njegov pritisak, ali on nije moj niti početak u stvari. Znači sad gubi on tu figuru. Gubi figuru i to onda lako dobiveno, igram LF4, top H2, pokupim ovog i možda idem kraljem po ovim crnim poljima unutra i tako. Eto, to je sve šah, tako se igra. Drži se pozicija do određene granice dok se može, dok on ne počne popuštati, ako počne popuštati. I to je to. Idemo dalje, pozdravljam svih i u nove pobjede.